khnai sa tong ye 28 no chini Toisa Rangjak region, akhe bale Tausi Hamung region, akhe Korbouh region. Ketham region tui ye chini YBA join tongnai rao no leadership training. Abo ni loge yo drugs awareness tongnai, akhe tre tongphi nai education ni tongphi nai, akhe tre tongphi nai child marriage. Bo ketham kebroi agenda tui no chung birat program rao wo brouh gbang khe chung tongnai. Akhe boro wo houhgra kaham ong ye kauma saphai nai chini Central President ni overall India ni President John Molsoi. Akhe ro tre maising phaiphi nai overall India ni GS General Secretary chini Advocate Jolendro sir. Akhe bale tre boro maising phaiphi nai Anando Bazar Region President cum Central ni Chief Organizing Secretary Ojinath Reang. Akhe tre narbai houhgra maising phaiphi nai Central Committee ni Finance Secretary. Bodei kheno chung chini YBA, akhe bale chini society no brekhe snam nai, bodei kheno chung berai ye zaga zaga program khe ou. Ami bo program panda wo je je chini Toisa Rangjak region ni under wo je para tongnai juaing rao, even BSCO, BSM joto no chini Bru ni NGOs tongnai, chini Tausi Amoi ni tongnai, akhe chini Korbouh region ni je tongnai, joto Korbouh ni bazar wo multipurpose center wo no bo program ong nai. Ani bo program no success khe ni baoh ye joto no chung Korbouh region, Toisa Rangjak region, akhe bale Tausi Amoi region bai khe chung joto no kaba ou, joto no khakchang ha.